Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamung Legion of Mary, Triduum Parangal king Indu ning Alang Anggang Saup, di Sister Catherine Soliman, Sister Magdalena Alcantara, Sister Nenita Pineda. Antimurin di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Puring Rivera, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Marvin Lagundo, Yolanda Sarmiento, Aviana Rain and Amelia, Rain Briones, Father Pablo Sahagun, Angelina Otsinada, Don Mauro Gomez. Wedding anniversary dari Edgar and Eileen Manalang. Special intention, Deeds and Nita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Norma Kiambao, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Daniela Coleman, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Maria Teresa Sampang, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Jesus, Herminihilda, Francisca, Carmelita, Juanita, Dani, Nene, Juana, Diosdado, Abelardo, at ding maldang kaladua king purgatorio. Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Anting mikakapatad, bang kata bebe tang matampang ganap kareting banal a misterios, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang kekaming kapanayan, talasaup at kambilan, Ginu, pakalulu. Ikang miturung ilako mi ya pamu ing troso king mata mi, bayu mi ilako ing puling king mata ning kapatad mi. Kristo, pakalulu. Ikang susugad kekami king panyukad a gemitan mi karing kapatad mi, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagmulan ning pamisan metung at lugud, gawan meng metung king pusu at kaisipan ing tapat mung balayan. Ban meyang mitatambayan ing kekang iglesia, maging matatag king pamipasiag nang kasalpantayanan, at panatag king kayang pamisan metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginu kang Abram, Lakwan me ing kekang balen, ding kekang kamag-anak, at ing pibale-bale nang tatang mu, at saka ka munta king labuad a ituldu ku keka. Gawan da kang metung a maragul a bansa, at panuanan da ka. Maging bantug ka lagyu, at manatad kang kanuanan. Panuanan ku la ring papanuan keka. Dapot isumpa ku la ring manyumpa keka. At kapamilatan mu, panuanan ku la ring sablang bansa. Meko ya i Abram, antimo ing inutus na keya ning Ginu. Kayabe neng meko i Lot. 75 banua tua i Abram, inyang meko ya king Haran. Tiki ne ing asawa nang i Sara, ing pangunakan nang i Lot. Ing sablang pibandian a atipun da, at ding alipan, at animal a meging bandi ra karin Haran. At menulakan lang papunta king sakup ning Kanaan. Karas da king sakup ning Kanaan, biltangan neng Abram, angga king miras ya king lele nitang dutung ning More, ing banal a lugad karin Sikem. Pepakit ya karin ing Ginu kang Abram, at ngana, Ibie ke ing gabun a iti karing kekang palipi. Karin mitalakad yang altar para king Ginu a pepakit keya. Ibat karin sinulung ya pa at miras king mabunduk a lugal king dane nang aslagan ning Betel, king dane albugan at ning Ai king dane aslagan. Mitalakad yang altar karin para king Ginu, at menalangin ya king lagyu na ning Ginu. Kaybat na nita, sindu na ing pamaglakad na, at miras ya malapit king Neheb. Amanu ning Ginu. Maligaya ya ing balayan a pinili nang sariling keya ning Ginu. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung keyang lelangan lalawan na. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Sabik kung manaya king Ginu, panaligan ku ing keyang amanu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana karing kayang alagad, E yu atulan ding aliwa, ban ing Dios e na kayu naman atulan. Pablasang atulan na kayu ning Dios agpang king pamanatul yu karing aliwa. At ing panyukad yu karing aliwa, ya naman ing panyukad ning Dios kekayu. Bakit pin akakit me ing puling king mata ning kapatad mu, at e mu ne man apapansin ing trosung atyu king sariling mata mu? Makananu mu ngening asabi king kapatad mu, "Pabusan mung ilako ke ing puling king mata mu," kabang metung yang trosu ing atyu king sarili mung mata? Hipokrita, muna me pa mung ilako ing trosung atyu king mata mu, kanita manakit kang masalese at ilako me ing puling king mata ning kapatad mu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin pung metung a kuwentu, lalu reng madre, nya mga Pampangan tamu ne. Ining metung a pet owner, dela ne king veterinarian ing kayang pet, metung yang loro. Metung yang loro, kasi manguku ya ing loro na. Pepa-veterinarian ne. Chineck up ne ning veterinarian ing loro. At ining veterinarian ngana, "Ala ne man pung diferensya ing kekayung loro, masalese ya," ngana. "E ku balu ot obat manguku ya," ngana. Nyang kaya pansinan ne ning veterinarian, itang pet owner, manguku ya. "Ha," ngana. "Ala yang diferensya ing kekayung loro, ika ing atin diferensya." Pakiapusan na kayu mu. Nya e pigaganakan. Ala yang sakit, ikayu ing ating sakit, pa-doktor kayu. Kasi makanyan la pu reng lolo, ne, pakiapusan ding daramdaman da keng paligid, ne. So, at deng kaipin pu, pota makanyan ing malalyari, pagsisti tala reng aliwa, nanu ngan ing panyabian tamu, ita palang ating diperensya, nya masakit ing magsisti, e. At makanyan mu naman pu ing ginamit nang amanu ning Apung Ginu keni, ing manusga. Masakit ing manusga. Ing le-label tala deng aliwang tau, keng nanumang amanung gagamitan tamu. Antimo, mayabang iyan, ngana. Ala yang utang a lub iyan, ngana. Ala yang marine iyan, ngana. Masakit tang sabian ita, e. Pota lunto, mas mayabang ta pala keng labe da ring tau. Kaybat ita palang alang marine. E, masakit itang makanyan a le-label ta na reng aliwang tau. Nya ing Apung Ginu, paiwasan na katamu keng makanyan. Misan pin, dela reng metung a babaing merakap kanung makipangalugud. At ing usga dapat kanita pamarong ngan deng batu, patse mipatunayan, mipatutuanan na talagang linabag ya king batas. At ini pin ing kayang kasalanan, adultery. Nya ing Apung Ginu, yang buri rang manusga kaya, yang mame at kayatulan. O deretang aliwa, inatulan da neng mikasala, o neng e la bisang implement ing kai, e re buring execute. Nya dela re king Apung Ginu. At balu tayu pu itang istorya, itang adulterous woman. E ne inatulan ing Apung Ginung guilty keng adultery. Nune ngana sinabi, nung ninung alang kasalanan kekayu, yang munang mamarongga. Uling ing Apung Ginu, e kayatulan ing manibabo keng isip na. Nune ita pamung lugud ampong pakalulu. Itang lualas ning kayang kaisipan para pakintindian ing metung a tau. Siguru ya mu naman pu ing kekatamu ita, e. Balu tala atulan, usgan, nanu mang panyabian tamu kareng aliwa. Ing pahiran tamu itang lugud, kapanatindian at pakalulu. Kasi patse aintindian me, e mu ne sabian makanyan ya kasi aintindian me. Pero nung e mu balu ing detalye, e mu balu ing resi-resa, ngara pin, ing kilub at lual na ning buung istorya, e na ka pin man magsalita kasi ala kang karapatan manatul. Nya, in the end, ing Dios ya mung ating karapatan matul kasi yang mikibalu keng e gana-gana, keng kabuuan, at aliwa itamu. Pero ngana pin, nung iya, mas pairal ne ing pakalulu kesa keng pamanatul, lalu na dapat itamung lelangan na. Mas paibabo tamu itang lugud, ing pamanatindi, at ing pakalulu. Amen. Ngeni pu, iyatad tala king Apung Ginu, sabla tang kayadwanan, itamung agyang ing Ginu, e na ka atulan. Nune king mipnung pakalulu at lugud, ipairal ne king balang metung kekatamu. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king mabilug a Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging balayan ning Dios king pamakisamak king katutuan, lugud at bie, ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatang bansa, ing hustisya at dapat mayap, ya sana ing maging batayan ning bayung kaayusan ning lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ing makaigpanang pamaningat ning Dios, pakikaul no sa retang makarayu karing karelang pamilya, at antimurin ding alang obra, ding mebalu, ding ulila, ding matua, at ding magdili-dili, ding malungkut, at ding masakit, ding kalulu, at ding e ra asopan ing karelang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun keti, ban makiramdam king amanu ning Dios, at magmasusi king Eukaristia. Ing kapayapan at lugud nang Kristo, magari sana karing kekatang pibale-bale at komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, itubtub me kekami ing Espiritu ning kekang lugud, ban keta maging binakeng malapit keka king lugud. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu karing gamat mu ing kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung kasalanan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi, miglalang tuturu mu kami kapamilatan ding kekang sakramentu, at sasapan mu keng sumulung ban maging kawangis mu. Gewa mu keng magdulag king kalam ning kayang pamanyap at mayap. Kapamilatan ding sakripisyu, sapan mu keng magkamit kaniti at manatiling tapat king kekang paralan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kayabe na yu mu ing sablang bage, at dinan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan. At kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lan tuknang, naming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maneneng subling mie, lalu na i Padre Jeffrey, kambe nang Carmelita, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagaw ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kakapatad, tangan pu, masaya tang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tang Ginu, ning Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, itang pangtanggap keka. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang tatanggapan mi ing sakramento ning pamisanmetung, saupan mu keng mie miyabe-yabe king kekang pibale-bale, misasanmetung king pusu at kaisipan. Atakman mi sana ing kapayapan a ipanaral mi karing aliwa, at kumaul king kapayapan a tatanggapan mi king Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, ya me tana ngeni luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan.